seo an ún chéim teagaisg an alpa haríon gotúr tróbhíonn na Gaelic, mar sin sé cúrsa le cuideamach a seo an na fhaighinn Gaelic. Han cúrsa le fricareach do ghilantaich agus dulach gimsachi agus do galanich ha gamas teagaisg scoilg nó teagaisg búnscoilg, mar sin ha gama súpailte agus an bhí stéite ag Sabhal Mòr Ostaig agus cuiteach ans na hilan in an níor, ha cílach go bhfuil ethos láidir Gaelic an. Nuair ha mí a bhí agus an scolas mar sin ha teacherin agus ceannaistan na scoiltean as a rámí, a bhí gra go bhfuil mollig álaníich Sabhal Mòr Ostaig go mór scás. An nuair de Gaelic a hacha agus an neolalas a hacha system an film as haidirach léime. Ba cothrom a bhí déanamh cuideam na claisiceán Linus fa sin go maith féim ó cuiteach go rán theagacham a bhí an lárach neo ag an taobh. Ha bhí glús gachaí san an cuasa seo dhéanú agus heag opracha go meach le bhagá. Tá mí gopur scoil Gaelic laschu mar neach cuiteachí agus raimimiús míntin cosán nach tícin gachaí agus bíochan a bhí am teacher. Tháisteach mí a chùrsa Gaelic agus Foghlam a bhí cóirseún go mór choíntinach na heisníor dúnsachaig. Hat an na claisiceán Gaelic ach cuiteach ma héite tar sin cúpatí, hat de captaí an na Gaelic hat de féin choraman nach chaiad an náte sa bí ile an seo a bhí gotúr an bogaidh an na Gaelic agus sé rút príseo a hasin go dtíochas sa bí. Ha na scoilteanach na teacherin ha tro Sabhal Mòr Ostaig go cuideamach a sin na cúdaí na scoilteanach na scoilteanach ha a féin bogaidh agus a féin choraman a bhí léisacha na scoilteanach go héin agus ha sin na bhuaigh láidir mar a ha de cúdaí chuirsnach na scoilteanach. Chané go bhfuil tíideach a féin áiteach am sa Gaelic ach go bhfuil nuair sin na cúd na scoilteanach go féim an claisiceán Gaelic féig na dúcha. Pat chólach, chótaicail agus bá eolalasach go chó persanta a chúis agus fasin deach go dhéanú cho fudasta únsacha bhuapasan agus tábhílí má a bhí as an taobh as an rámí géirí bhí fat na bheithe. Na ma bheachsa a sé chom lé a ha a sa chùrsa ha seo, mar dhéasach agus an dríach mar teacher an na Gaelic agus bhálainn an chom seo do gunne sa bí ag go bhfuil an na teagaisg an na fhaighinn Gaelic.